Чӑвашавтотранс предприяти ӗҫченӗсем 5 уйӑх шалусӑр лараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне халӑха парӑма татса пама шантарнӑччӗ. Анчах чылайӑшӗ халӗ те пӗр пус та илмен. Автобуссем рейса тухаҫҫӗ, эппин предприяти ӗҫлет. Айккинчен пӑхсан пӗтӗмпех йӗркеллӗ туйӑнать. Анчах шалти лару-тӑру йывӑр. Нарӑс уйӑхӗнче Чӑвашавтотрансӑн ӗҫ укҫи парӑмӗ 68 миллион тенкӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра 60 миллиона яхӑн. Хӑшне-пӗрне пайӑн-пайӑн тӳленӗ, анчах нумайӑшӗ ҫур ҫула яхӑн пачах ӗҫ укҫи илмен тесе пӗлтерет. Шалӑва тӳлесе татасса шанать. Кунта укҫа памаҫҫӗ халь уже ҫулталӑк ытла, уже тӑватшар, пилӗкшер уйӑх. Отпуска кайса килтӗм. Апрельте отпуска ячӗҫ, май уйӑхӗнче, май 27-го ӗҫе тухрӑм. И паянхи куна та отпускной та илмен, зарплата та илмен, памаҫҫӗ. Кӗрсе ытан та укҫа ҫук теҫ. Вара мӗнле пурӑнмалла? Ҫын патӗнчен пӗрмаях укҫа занимать туса илсе пурӑнаймастӑн. Ҫын куҫран пӑхса памасть. Паян илен пулсан хӑҫан паран тесе ыйтать. А ӑна мӗнле ответлемелле? Ӑна эпир хамӑр та пӗлместпӗр. Ачасем те пур, внуксем те пур, квартплата та тӳлемелле. Укҫа тӳлеменрен ҫулталӑк пуҫланнӑранпа предприятин Шупашкарти уйрӑмӗнче ҫеҫ рейссен шучӗ 30% чакнӑ. Водительсем ҫителӗксӗр. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗр ҫынна та ӗҫрен кӑларса ямастпӑр тесе шантарать. Районсенчи филиалсенче вара пурнӑҫлакан ӗҫсене чакарӗҫ. Калӑпӑр, юсава е урӑх ӗҫе Шупашкарти предприяти хӑй ҫине илет. Ҫулталӑк вӗҫне тӑкаксӑр ӗҫлеме пуҫласса шанаҫҫӗ. Ҫимӗк уявӗ кунӗсенче вара автобуссем чӑрмавсӑрах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.